اوكي okay. دونك اون كونتينيو كيما قلت لكم هنا يعني هوني باش نستعملوا البروتوكول يو دي بي اللي هو سي لو لا كوش ترونسبور او نيفو دو لا بروتوكول تي سي بي اي بي مي il n'assure pas ni la, le mode connecté ni l'acquittement. Mais on est quelle est l'efficacité du transfert en sachant que les données à transférer occupent 3 kilooctets, l'entête MTTP 60 octets, l'entête UDP 8-6 octets, le format IP des trams Ethernet sont donnés dans l'annexe, chiffrés MGMAFET, et le protocole IP n'est pas. N'utilise pas son champ option. B. Je tiens des marches pour faire ce, pour résoudre ce, cet exercice. Allô? Monsieur, je me suis élu que ça marche, mais ça marche. Démarche, démarche. Quelle est l'efficacité du transfert? فهمني شو معناتها افيكاسيتي دو ترانسفير ولا لي مسيو ب الافيكاسيتي دو ترانسفير وني يقصد بها دوني ايتول مش ريلمون مش تبع عاصم اي لا تاي توتا دي دوني انفوي و لي ميساج انفوي فهمتوا ولا هوني كما لاحظت في وقت مش نستعملوا ان بروتوكول ولا مش نستعملوا دي ترانسميسيون دون لو ريزو مثلا تحب تبعث 1 ميجا مثلا ما ديش مش تبعث 1 ميجا مش تبعث اكثر من 1 ميجا هكا ولا الو وي سي ساز هذيك هي الفكره دونك هوني نحب نشوفوا ليفيكاسيتي يعني مش تحسبوا الدوني ايتيل اللي تحبوا تبعثوهم كيما في الحال هنا على الدوني ايتيل هما 3 كيلو اوكتي قد ايه صرفنا يعني قد ايه على 3 كيلو اوكتي قد ايه كومبيان لا لانفورماسيون توتال و فوز الي اونفوي و النومبر توتال دو اوكتي كو فوز الي اونفوي تحسب ايوه بالتايم تاع الترام كيفاش واصل شكون يحكي معايا هو غربال لا لا ريان مسيو ريان به ما هي تبدا تزيد في الانكابسولاسيون لي زونتيت معناها تبدا تزيد في التايم تاعهم ايه من بعد واصل حتى لين توصل لاخر معناها الترام بعد الكوش لي زون دوني لا عادي هديك لا لا من غير ما انت في الترام ديجا كوس لي به اي واصل واصل يا ريان ميسر سيم سيك شنو هو اللي كاو اكساند في مخي به الديمارش لولاد عايش جست نعملو كالكول ولا اي مش عملو كالكول ما في شي يعني سابخان كالكول منوت هاي وين هذيك اللي قاعد ما خدمتوش الاكزرسيس هديل Allô? Aïe! Comment on va faire? Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Comment on va faire? Oui, c'est Enisa. On casse mon col, le couche, je vais aller à Z ou. On a le calcul interne. إذا متفاهمين فيه دونك الديمارش واضحة دونك اون فاي توليزي هي لانفورماسيون ناقصة شوية نادية راه دونك هنا باش تاخذ التايم ماكسيمال دي ترام هكا ولا دونك احنا عندنا الترام نبداو من الوضوح احنا طالعين لفوق عندنا ترام هكا ولا من بعد الترام باش نلقاو باش نلقاو ان باكي باكي اي بي هكا ولا الو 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 وي وي مسيو من بعد باش نلقاو سيغمون وي سيغمون هوني اي دي بي سي فولي ولا دونك التاي ماكسيمال دانفورماسيون نجمو نحسبوها دونك نحسبو التاي ماكسيمال دين ترام ترا شوفوا لي التاي ماكسيمال دين ترام قد
الفتاة ماكسيمال دين ترام. قلت لكم هذه قدام مرة، تحبوا لو جوا الانفورماسيون لو جوا. جي بارتاجي مون اكران انا، لا جي با بارتاجي. 1518 octets. هي اليسر انيس تري تري بيان 1518 اوكي. هي انيس قداه لونتات في اللي فيها في الترام، الترام انترنت كيف في كيف في مسيو مش صافي لونتات قد طول لونتات لونتات قد طولها الانترنت تعطي لي واحد واحد من غير ما تحسب 100 انيس. شكون عندنا ادريس اي بي، ادريس ماك سورس وادريس ماك ديستيناسيون، هذوما 6 في 6 ولا تخلي تمشي ولو هاكم هاكم اللونتي تخلي عندنا 6 اوكتي ادريس ماك ديستيناسيون، ادريس ماك سورس 6 اوكتي تيب اللي قلنا 0800 هذيك تكون اي بي 06 86 0086 وعندك بروتوكول اي ار بي وعندكم 4 سي تي تحجبهم 6 مع 6 مع 6 قد ايه هذوما يا انيسه؟ 6 مع 6 مع 6 هاي 18 فوالا دونك فوالا دونك اي بي قد ايه؟ تاي ماكسيمال دان باكي اي بي يا انيس توني مشيت يا انيس مسيو شويه مسيو ام زدتو اللي خدينا لي لي ريغاردي لا تايم ماكسيمال دين ترام انترنت قد ايه يا انيس جاوب نيت 1518 قلنا 1518 به نحيو من 18 لونتيت قد ايه 1500 دونك لا تايم ماكسيمال دان باكي قد ايه الاولاد 1500 اوكتي 1500 ب 1500 اوكتي هما التاي ماكسيمال نتاع تحب نكتب في واحدة سلايد نعملو ان تي ريزومي ها نكتب من بعد جو خير اتوندي نوفو ب هي ياسر نوفو ديابوزيتيف ب سوليوشن ها ب دونك اون تاي باردون تاي ماكس ترام ايثرنت قد ايه قلنا 1518 اوكي دونك اللي هما قد يعني 1500 ب ولا دونك اليزي نعمل هكا سلاش ما نجمش نكتب اوكتي 18 اوكتي اون تيت ب جات مقلوبة مش مشكلة هاي البا دونك بعد دونك لا تاي ماكسيمال تاي ماكسيمال باكي نحكيو IP مش يكون قد ايه اللي هي 1518 بمية موان 18 بتاعنا اللي هي مش تولي 1500 اوكتي به تراش فولي لونتات اي بي قد ايه هي لو كان 20 اوكتي نورمالمون هي اللي شكون هذا اللي قال لي 20 اوكتي رؤى هاي هي اللي يسري رؤى 20 قلنا يجيو على خمسة أسترا هكا ولا 20 أوكتي هيدرز أنتت مساحب عليك ماي أنتت به ترى تعدي وتو عنا الفوق تو ما عادش مش باش نستعملوا ما عادش نستعملوا البروتوكول تي سي بي مش نستعملوا بروتوكول دي بي سيجمون UDP الأولاد ما عادش TCP يا سيري كي دوني في الكوش في المودل TCP IP عندنا يا ما تستعمل
UDP ولا تستعمل TCP. TCP بروتوكول منظم يعمل لك السنكرونيزاسيون، يعمل المود كونكتي معناتها قبل ما تبدا تحكي مع الاكسبيديتور تبعثه تقول له اسكو تنجم تحب تحكي معايا ولا، هو يرجع لك يقول لك يرجع لك اسكا مع السين. وفي يعني من الاول هكا ضربات ما عادش شفتوها الجمعه فاتت ما حكينا على اللونتات اللي هي اللي ما يعبروا عليه دوب ما تبدا تحكي تعمل لو ثري واي هذا تشيك ثم تروز ايتاب ا فيريفي افون دو كومونسي اللي ما يعبر عليه المود كونكتي بيان سور نعمل لكم لاكيتمون هذا اي دي بي ديريكت تبعث على بعض. دونك الاي دي بي لونتات نتاعو خدي خونا صافي 1480 اللي قداه الاولاد هاي قداه لونتات نتاع لي دي بي هاي جماعة الرام تفيق شوية ويت ويت يس ويت ويت اوكتي انت هاي قداه من تران كيش نحسبه دونك النمبر دو تران دونك يعني عنا ويت اوكتي قلنا انت مه نمشي وتو دونك يعني في الاخر يعني السيجمون دوني 1472 متفاهمين وي مسيو باهي البرشا دونك نمشيو دونك لو دوزيام بوان دوني كوش ابليكاسيون دونك وقت لي دوني تعداو بالكوش ابليكاسيون قد هما قد عندنا 3 كيلو اوكتي اليوم 3 في 1024 هكا ولا بلس عندنا قد ايه قال لكم عندكم 60 اوكتي اون تيت هكا ولا اقراو لي لونسي دونك 3 3072 ونزيدوهم قد ايه هذوما 3072 على هاي الاولاد فيقوا شويه عايشكم دونك فانت تك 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 3072 دونك 4 3140 100 هكا ولا 3 فوا 1024 بلس 60 3132 اوكي ب قدام من السيجمون اللي لازمنا باش نهزو 3132 اوكي نمبر تحب تسامل بي دي كيما تحبوا راه تجم هذا تجم تسامل نمبر سيغمون لو نمبر دو سيغمون نيسيسير قد ايه 3 هي ياسر 3 كي شقينا نعم 3132 على قد ايه خبنا الكبر نتاعو 1472 هكا ولا يساوي قد ايه ابري 2.12 2.12 بينغو دونك انا ضربتينا فلاش دونك لزمنا 3 سيجمون شكون موافق وشكون مش فهمت العمليه تا ولا الو الو لا مسيور 1472 بربي كيفاش بناها هي 1472 سانسيون اون اي بار سيجمون شكون يحكي معايا هو تو 1480 الا 8 رؤي رؤى 1472 شوفيها ولا رؤى اي واضحه توا يعني نمبر توتال دوني في سيجمون معين وقت تاخذ سيجمون انت قد ايه فيه الدوني في 472 اللي هي 1480 من اللونتيت نتاع الكوش يو دي بي يساوي 1472 واضح ولا يعني كل مره نحيو لونتيت معناها باش نحسبوا قد ايه لا مش هيك خاطر احنا طبعا قسمناها يعني شنو اش معناتها اونتيت بيان سور انت من الاول تعرف مادام تستعمل في بروتوكول ايثرنت تعرف قد ايه التايم ماكسيمال دي دوني نتاعك
يعني قد تي بو ترونسبورتي دوني في الترام، يعني على كل ترام ولا كل سيجمون تعرف قد ايه، ولا كل باكي تعرف قد ايه لي دوني نتاعك. اليوم مش يكونوا 1470، فهمت ولا؟ يعني وقت ما تقسم تبدا تريتي بالاربع، تبعث بال 1472 4472 ثانيين ومن بعد لو ريست، فهمت ولا؟ ماشي. خاطر النسخة البارتي انفورماسيون هيك هي الدوني، معناها هي 1500 اوكتي. شنو هي 1500 اوكتي؟ اه تو فسر لك. دونك كلش باش تعمل، باش تعمل كل مره باش نقسموا كيلو نتاعنا، باش نبعث من الاول 1472 تزيدهم 8 اوكتي اون تيت اي دي بي، تزيدهم 20 اون تيت اي بي، وتزيدهم 18 نوكتي لون تيت ايثرنت. واضح ولا؟ اي. نزيدو نعملو ضربة اخرى، 1472 بلوس 8. ترى شكون البارتي الناقصة الاخر واحدة قد يحسبوا لي قد فيها، واخر واحدة قد ايه؟ دونك اللي هي لو ريست، مية وثمانية وثمانين. معناها نقصنا من 3132 دو فوا 1472. لا مش نقصنا، مش نقصنا، يعني كل مرة مش نقص، كل مرة تبعث لو ماكسيموم، هذيك لا كونتيتي ماكسيمال كو تي بو انفوي، تو با انفوي بلوس كو سا. يعني الترام يعني نو بو سيبورتي هاك الترام، هذه كلها ترام، هذه لونتيت ايثرنت. واضح ولا؟ بربي الاولاد شكون عنده سؤال فرد مرة. دونك هذيك لونتيت ايثرنت، ومن بعد عندنا لونتيت اي بي اون بلو سي فولي، ها نعملو دي كولور ولا ومن بعد عندنا لونتيت، ومن بعد عندنا لونتيت اي دي بي. واضح ولا؟ ولونتيت الاخرى ما حسبناهاش. دونك شاك فوا عندك نفس الكونتيتي، مش تزيدها. دونك لي دوني تمتي بتاعك تبقى تقسم فيه، عندك قد ايه مش تبعث، واخر واحد مش تبعث فيه بالناقص. كي نا با كومبري لو كونسيبت. الو مسيو. وي علاش ما نحيليش لونتيت نتاع الام دي تي بي؟ لا خاطر هذيك في تبع التقسيم مره بركه مش تعمل لونتيت هذيك، تحب كل مره تعمل 60 في 60 في 60؟ لا مازلت ما عملت شيء. شكون سني هو؟ انا مشي. اي اوكي فوزيت كي، خاطر ما عنديش دوبل اكرون توا. منى مشي بهي منى. Juste, je suis en train de vous expliquer ma démarche. La couche application que j'ai calculé, c'est Khalil. Khalil a calculé à mes lourds. Khalil, la couche application, amena. Ah, la couche application, l'entête. Hein. Yani, taksim qu'on a jim la couche transport. Yani, la segmentation vient au niveau de la couche transport. Voilà, voilà, Khalil. يعني الكوش ابليكاسيون تعطيك لي دوني الكل بلونتيت نتاعها بكل شيء. الكوش ترونسبور سي تيل كي فا برون ان شارج لا بارتي سيجمونتاسيون. واضح ولا؟ لو كان ترجع للكور تلقاها. واضح بيان سير يا حسين. ناخذ التايم ماكسيمال نتاعنا، كان نبدلو مثلا نبدلو بروتوكول اخر يتبدل الحساب. اذا مثلا عندك ندخل بروتوكول مثلا في حساب اخر، بيان سير مش تعاود تقسم من جديد. Ça, c'est évident, bien sûr. Donc, on est la taille maximale, elle est conditionnée, qui est comme l'eau, par la taille de la trame ou la taille maximale d'une trame. Je vais question, j'allais faire le quiz ou je vais aller. B. C'est bon, comme nous l'avons dit. Mais donc, juste pour terminer,
دونك التايتو تاع دي زانفورماسيون اللي بعثناها القديم مش تكون يا جماعه B. Donc la taille totale des informations. Données. Je préfère les données en ville. La taille totale des données. ب دونك اللي هي الو الو اليوم 3 x 1024 لي دوني نتاعنا هكا ولا زدتهم 60 ابليكاسيون وزدناهم 3 x 8 بلس 3272 60 70 والله دابيت لو عمري ما نحسب يا انيسه فهمنا ولا دونك انت باش تبعث يعني ولا بور انفوي فو دوني صرفنا هوني راهي سا سابيل انجينيري دي بروتوكول يعني فيها تكمبي صراحه وقت تصنع بروتوكول بون هوني استعملنا يو دي بي ما فيش برشا اكيتمون و دو دوني دو سانكرونيزاسيون مي مثلا كان السنه خلطنا في الكور هذا باش قريتكم التي سي بي مثلا التي سي بي فيه تكمبي صراحه كيفاش comment vous allez gérer l'acquittement باش تنقص الدوني الو donc vous avez compris donc on est قد تطلع يعني من بعد تطلع دونك l'efficacité مش تكون دونك 3072 هذيك هي 3000 و 3270 سامحني 3270 هذيك هي اي اونفان عندكم ليفيكاسيتي مش تكون ليفيكاسيتي فوالا دونك مش تكون 3072 سور 3270 اللي هي 0 voilà bon on ira c'est pas très significatif à un nombre assez important pour que ça reflète réellement l'efficacité de votre réseau il y a beaucoup d'informations puis tu as l'efficacité allô il y a une transaction fenêtre كبيرة شوية مثلا على ساعة وتقعد تحسب باش تعرف réellement l'efficacité comment la moyenne allô b C'est bon, vous avez compris? Monsieur, 3072 ou 3132? Les données peut-être qu'à Données peut-être qu'à découvrir. 3 kilo octets. Hey, 3 kilo octets. Hey, 3 kilo qu'à اي مسيو هاكا مش حسبناهم 3132 اوكتي فوق ليه هذوك معاهم حاجة أخرى زيد ثبت يا رؤاد راهش معاها معاهم قلت لكم الو معاهم لا بارتي اون تيت ابليكاسيون هذيك اون تيت دو لا كوش ابليكاسيون 60 اوكتي بالله خلينا نزيدوها هنا Donc, en tête. C'est bon la correction en tête couche application. Femme tous les LOE. Application, c'est. Ah, cadet FMB. Donc, on est juste en arrêt le cours là où j'ai l'information. B, enregistré. Reste sur le drive. Attends.
Vous voulez la correction ou la Z? Oui, monsieur. Hein? Les. Aïe, aïe. B, aïe. B. On a rejoint donc le cours. Juste pour par rapport à la quête de segmentation. Je mets un. Oui, on crée la segmentation. Tu fais attention à Wallet. Donc, l'arquivo à la segment, je mets une couche TCP. Donc, sinon, la couche application, je fais des données. Femme, Wallet. Oui. Voilà, Wallet. Donc, l'entête, une telle couche application, mais réellement, je vais faire des débits utiles ou l'efficacité, mais je vais faire ça. Voilà, Wallet. Vous avez compris, j'espère. Hein? يعني لونتي تدخل من بعد تدخل كان في ال تنقشي تصويره اخرى لونكابسولاسيون دوني ايدي دو بروتوكول دو لا كوش ابليكاسيون ريتوشي دوني ايدي دوني دو بروتوكول دو لا كوش ابليكاسيون دونك هوني سيجمنتاسيون ترا ثبتوا لي في التصويره هذه مثلا عندكم تجي مش تبعث ايميل انت لونتي تاع الايميل ما مش تحسبوا في القسمه نتاعك واضح ولا مرة بركة مش تحسبوا ثلاثة مرات على اللي بدأ السيجمون يرو ايه اي مسيو سمح لي في الكام تاعنا شنو اللونتات متاع متاعنا هذه اللاصقة في الدوني هاكو عملنا اونتات اي دي بي وانتات تي سي بي اي بي وعاد بعد اونتات ايثرنت والاولى عاد سماها ام دي تي بي ولا تحب تسميها اللي تحب انت بو امبورت البروتوكول ابليكاسيون Allô? Yani, la segmentation donnée, elle interagit au niveau de la couche transport. Voilà, voilà. Yani, même de on casse les données, qu'on fait le couche transport. On nous dit l'encapsulation. On dit une couche de protocole transport, on parle de l'entête de la couche réseau, on parle de la couche accès réseau. Hein. Ok, monsieur, merci. Ben, voilà, donc l'exercice en Kamlo. Ben, Andy, je m'en fait, donc je suis allé un peu vite par rapport au dernier parti. Donc, ça mène le contrôle de l'accès au support. Au support hein. Donc, je m'en fait, Abdina, la partie chapitre. Trois, il va faire le certif, c'est mon chapitre 4, si vous voulez. Donc, on est chef Nafi, il est différent. Bref, il y a un peu de temps, regardez, là, moi, je suis examen, taf en diagonale, il faut comprendre, moi, je me suis dit, je dois faire des choses, moi, je suis examen, théorique ou géographie, voilà. Allô? Il faut comprendre aussi les concepts. Il n'y aura pas des questions relativement tahfidh hafidh enfin c'est juste il faut retenir des informations hein. Allô خاطر الجماعة عندهم تحفظ تخوفات من الامتحان وكل شيء اي بس نسمع فيك واضح به دونك مش باش نقول لك يعني اعطيني الحبل شلون ولا فهمنا ولا الخيط بون جوست il faut comprendre d'une manière générale يعني تعرف معناتها كاتيجوري 5 كاتيجوري 3 بون اون دياغونال تعرف ثم كابل كواكس كابل فيبر اوبتيك بون مش باش نمشي معاك جوسكو بو نقول لك مثلا قد ايه في دي بي واحد بيان ايفيدامون هذا تسحق المعلومه تلوج عليها في جوجل الجوجليه تلقاها واضحه خاطر ثم برشا جماعة بعثولي و ديزولي جو بو با ريبوندغ ا تو الموند بي دونك نمشيو البروتوكول حكينا عليه جست هنا ثم حبيت نقولكم كونترول دو لاكسي او سيبور يعني في الريزو حاجة مهمة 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 جدا هي لو كونترول داكسي علاش لو كونترول داكسي مهم جدا للأولاد باش ما يجيش اي واحد يدخل فوالا
هذيك هي الفكره مسيو، مي جوست خلينا نعطيها لك انا اوترومون، باسكو يا لا نوسيون دو بارتاج، عندكم سيبور وعندكم ان ميديا، دونك ان سيبور دو ترانسميسيون كو بليزيور زوتيليزاتور فون بارتاجي سو سيبور لا. يعني الريزو كله قائم على حاجه اسمها بارتاج، كومون فوز الي بارتاجي لي ريسورس، اي لوسكو فوز الي بارتاجي لي ريسورس كومون ياكسيدي للريسورس، يعني كيفاش باش تاخذ الريسورس. جوست باش نعطيك مثلا الموديل نتاع حصة تلفزية فيها تولك شو، واضح ولا؟ هن برنامج حواري، كيفاش باش تجري الأمور نتاع، اعتبروا انتم المذيع، كومون فوز الي فيغ، vous êtes l'organisateur de ce speech, comment vous allez faire? Comment t'as-tu la permission à l'had? Est-ce que vous allez activer, يعني تبدأ que je t'ai la permission là? كل واحد تعطيه طوم معين ولا إيه طوم معين قدام، مثلا كل واحد مش ما لازم كتاب زاد مش بالوجود تعطي ولا كيف يا أميرة. دونك مثلا تقول مثلا كل واحد عمل لي ميل اللي صار دوجور اون في لو تور، فهمنا ولا؟ اي كل واحد مثلا مش عطيه زوج دقائق ولا هذه تسمى ميثود داكسي كونترولي، اللي هو في الريزو ليكيفالون نتاع مثلا تاسكي بار جوتون، لي تكنيك دو ترانسميسيون بار جوتون اللي هو ما عادش موجودين. وثما دوتر بار جيستيون دو كونفلي نعاود نحكي عليهم شويه. دونك فهمنا ليسونسيال اللي ثما ثانا اميره، دونك عطيتكم حل مثلا تعطي كل واحد من اليمين اللي صار، كل واحد نعطيه شويه وقت يحكي. دونك لو كونترول داكسي او سيبور، دونك سيبوزون مثلا اوني في سيناريو عندنا بليزيور، le contrôle d'accès au support est l'équivalent à règle de trafic régulant l'accès des véhicules à une autoroute, مثلا une route تشد يمينك تقف ستوب تستنى تستنى وقت ثنيه فارغه هكا ولا اذا يشبه شويه للسيستم سي دي تو نشوفوا شويه اخر. Donc l'absence d'un contrôle d'accès au support serait comparable à un véhicule ignorant le trafic et accédant à la route sans se préoccuper des autres وقتاش باش يصيروا مش يصيروا des accidents et de problèmes de gestion de trafic qui m'a parfois fait le flame terne je vous fais de kim hakek. Donc on est il y a des règles, les règles sont nécessaires pour savoir comment partager le support hein. Donc حكينا على topologie physique هذوك ما حكيت لكم عليه. Donc هي الفكره de topologie physique ou topologie logique. Donc les slides ما عادش انيس ولا شكون في الشابيتر الاول حكينا عليه متصاور شكون مراجع الكورب البي. Oui ou non? Topologie physique ou topologie oui, logique? Maoujoudine, voilà. Topologie logique ou topologie physique. Hakin a même l'oul. Hey, Raï, le fikra, qu'abal maïji hede, khatana m'kharri rizou, andi. Déjà, le cours m'tessis, school, l'avantage m'tessis, ça évolue avec le temps. Mais hey, le fikra de topologie logique ou topologie physique, b'dit ma ce qu'on appelle l'Ethernet en bus ou l'Ethernet en étoile. ودوب مبدا الريزو كيما نذكروا مثلا حكيت لكم من الاول والبروتوكول ايثرنت الاول ما بدات لي بروميير فيرسيون تاع ايثرنت كان حبل، يعني كان حبل كابل كواكسيال ريتو ولا باردون فوالا. دونك كان كابل كواكس وقت واحد تحب تزيدو في الريزو تقص الحبل وتعمل جونكسيون اون تي وتربطو بالريزو سا سابيل ان ريزو اون بوس سا سابيل ان بوس ايثرنت واضح ولا؟ الو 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 مركزين معايا ولا؟ بي وي مسيو فوالا ركزوا معايا دقيقة بركة. دونك هوني بيسي ايثرنت، دونك كل واحد يسحق الريزو نتاعه وتجي تقص الخيط تعمل جونكسيون وتربطه بالريزو هذاك يسمى بيس ايثرنت. يعني هوني التوبولوجي لوجيك سي بيس و topologie logique ou physique هي c'est un bus ça s'appelle un bus. نعرف شفتوه مقبل في دوتر كور مثلا في البراك ولا جو سي با حكاو لكم شي مره topologie logique bus و en étoile نو في الكوليج في الكوليج هي اللي ياسر بس بالمعنى البوس فيزيك ولا لوجيك قلت لنا
لوجيك. زوز زوز زوز. نحكيو بس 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 إثرنت في كابل كواكسيال ها شد أيه. الكابل تخصه بالمقص وتعمل فيه جونكسون اونتي وتربط زيد ماكينة أخرى. إذا راه عام في آخر الثمانينات أول التسعينات آخر الثمانينات فوالا. دونك هما جاو قالوا أنا تو مش نقعدوا نقصوا الكابل ومرة هذيا حبيب بدل. دونك الكابل سي با تخي براتيك دو جيري سو كابل لا. هكا ولا. دونك الناس خمت قالت علاش ما نعملوش اينوتخ استيوس. دونك جادو البوس هذاك البوس نتاعنا قالوا علاش ما نحطوهاش في كارت الكترونيك. مركزين معايا ولا ونعملوا اكيبمون نسميوه ان ريبارتيتور اللي هو بالانجليزي نسميوه ان هوب وش سويتش ان هوب و جو في ريليي لي ماشين اترافير دي كابل ار جي 45 اللي هما هذوما الخيوط اي كوم سا يعني عندي اكيبمون سنترال كي فال رومبلاسي لو بوس اي كل ما شاك ماشين جو في ريليي بار ان كابل à travers une connectivité câble aperture CD. واضح ولا؟ Donc on est بدلت للفيلوسوفي l'architecture logique اشتغل بوس c'est un bus Ethernet mais l'architecture logique physique pardon puisque je vais concentrer le bus avec comme je vais mettre في un équipement électronique اللي معبر عليه بالهوب ولا ريبارتيتور مش يتسمى اسمه c'est une architecture en physique. L'architecture physique c'est une architecture en quoi? Ah, je mets à collège, j'ai retrouvé le collège. Et toi monsieur. Voilà, هذيك من هي منين جات الفكره فهمت ولا؟ يعني فكرة لوجيك وفيزيك والحكاية هذي. دونك افيك لو ديبار دي هوب معش سمعتوا بيه الهوب هو ديجا في الانسات مجرى موجودين يعني ثم دون سيغتان ديبارتمون يستعملوا دي هوب ما يستعملوش دي سويتش دونك يستعملوا دي زيرجي 45 هذيك منين جات فكرة اللوجيك والفيزيك او ديبار. دونك توا اكتويلمون دونك انا سوستي فكره اللوجيك والفيزيك لي سو ريزو اللي عندك دونك ديجا حكيت عليها هذيا في السيونس الاولى جو بونس في شابتر 1 حكينا عليها مطولا ب دونك لي توبولوجي هنا حلوه برشا يعني بارابور للكوليج انت شفتو دين مانيير جينيرال هنا مثلا في سيسكو انقسموا لي توبولوجي ثم لي ريزو 1 وايد اري نتورك يعني سو لي ريزو متروبوليتان اللي هو نورمالمون مش تلقى جينيرالمون سي دي ماي يعني ce sont des liaisons maillées au niveau des réseaux d'opérateurs. B. Ou ça m'a les réseaux au niveau local. Il y a les choses normalement la topologie de Mustang la plus grande chose est la topologie en étoile étendue. Donc la plus grande chose est cette format de topologie au niveau local. Hein. بي دونك هذا البوس ايثرنت اللي حكيت لكم عليه الجماعه اللي ما قراوش في الكوليج دونك هذا البوس دونك البوس هذا الفكره دونك تي فعاد مش تعمل هذا كابل كواكسيال فعاد مش تعمل كابل دي جونكسيون انتي رجعنا سو فورم دي توال هذا كمين جات فكره لوجيك ولا هاك دونك لا توبولوجي اون بوس يوتيليزي دون لي انسيان ريزو تو لي سيستيم فينو سون ريلي انتر او ان فورمون une chaîne et réseau terminé à chacun d'extrémité par un bouchon de terminaison. Donc les commutateurs ne sont pas nécessaires pour interconnecter des périphériques finaux. Les topologies en bus sur câble coaxiaux étaient utilisées dans les anciens réseaux Ethernet. Donc il y a un retour comme ça ou fait les années 80. Pardon. Avec le full duplex, ça quitte le Kamali. Ou duplex simultané. Actuellement, le système est en full duplex. Il envoie et reçoit en même temps. D'accord? Juste un cam le honnet, donc, modèle de contrôle d'accès au support. Comment? Accès avec gestion de conflit. On a deux approches. L'accès avec gestion de conflit. Ou ça m'a l'accès contrôlé.
اللي معبر عليه بلي هو بور لي زونسيان ريزو هذو ما عادش موجودين راهو جماعة جيس ان بتي مو ثم دي زوتر انستيتيوشن مش لقى كور يحكي لك التوكن رينج تقعد تعدي فيه جمعة ولا جمعتين تحكي مع التوكن رينج بيان سور ما عادش موجودة ميمي ايثرنت في حد ذاتها سان اكزيست بلو خاطر تو يعني جماعة ايثرنت في الفيرسيون لا بروميير فيرسيون دونك سي سا ايفولوي يعني كل واحد يستنى دوره ثم ان جوتون كي اون تران دو سيركولي وقت الجوتون يخلط الماكينه دونك ريتيان الجوتون اي لون فوا لو ترام ومن بعد اللي بي وقت يعاود الترام اللي بعثها تعاود ترجع لها دونك ال فالي بيغي لو جوتون اي لو جوتون فا باسي لا ستاسيون سويفونت بي دونك اوني جوست جيستيون دو كونفلي كومون سا سباس دونك اوني عندكم ان بوس ولا C'est ça, donc je suis un répartiteur. Anyway, donc l'essentiel, c'est la même philosophie. Donc j'essaie d'envoyer mes données dès que je suis prêt. Donc on est cool. Ils vont faire l'écoute du support. Écoute du support, est-ce que le support il est occupé ou non? Je m'attends à ce que je suis occupé. Pour toi, il y a un support. Donc, normalement, il y aura un signal électrique à ce support. Allô? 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 Monsieur, tu fais quoi tu as fait ce que Donc, pour toi, il y a un support. Il y a une tension électrique. Donc, tu es toujours à l'écoute du support de transmission. Donc, tu es connecté par RJ45. Tu peux faire une petite tension à support. Donc, tu es connecté à support. Toi, les tensions, tu as une petite tension à support. Donc, tu es connecté à support. Mais le mouche, tu peux faire deux personnes décident d'envoyer en même temps. Voilà, on est déjà à l'écoute. Déjà, ils sont à l'écoute. Dès que le support. Il est libre, Zeus me suis partout d'un seul coup. Donc, je suis sur collision. Et car les amis ont accès avec gestion de conflit. D'accord. B. Juste, je vais vous dire que l'algorithme de CSMACD, donc, CSMACD, donc, carrier sense multiple access, donc, accès multiple au support. Avec écoute, voilà. Bon, je ne sais pas la traduction en français, je ne suis pas très très. Carré sens, donc c'est écoute de la porteuse avec multi-access, donc accès multiple, donc tout le monde peut accéder au support avec écoute du support. Et il y a l'option collision detection. Donc lorsqu'il y a une détection de collision, donc on va. Il y a un algorithme pour gérer ça. Donc, on va faire la retransmission. Donc, le principe, il est simple. Donc, CSMACD, donc, type de start. Donc, assemble le frame. Donc, tu vas, qui m'a amené à Kbila, donc, tu vas former votre trame. Donc, zid des entêtes de m'tek, test dans le trame. Mbad, attempt tel mouhawalet. Donc, il va faire plusieurs tentatives. Donc, bien sûr, Mishnamlou, un nombre limité de tentatives, sinon, on va faire 24 Donc, un certain nombre de tentatives, donc, tu as le récepteur, tu as échec d'envoi. Tentative, je sais pas. Oui, voilà. Tentative, mais il faut, donc, l'attente, tu as un chronomètre à l'attente, il faut que l'attente maximum, donc, on y a CSMACD, c'est ce tâche. Donc, elle a 16 possibilités d'envoi. Sinon, donc on peut considérer qu'il y a un échec d'envoi. Mais, n'oubliez pas. Donc, le Mohamed a mis la première tentative. Donc, au Hajj, je vais faire l'écoute du support. Je vais voir, is some other station transmitting? Est-ce qu'il y a d'autres stations qui sont en train d'envoyer? Quand on est, je vais vous dire, qu'est-ce que je vais vous dire hier? Il y a un signal tension. Voilà, donc est-ce que le support est connecté à lui, fait tension ou la fiche tension? B. Donc, quelle ma fiche tension? Je vais support faire un cas optimal. Transmit the first bit of the string. Donc, quel support est libre? Allez-y, nous devons le faire. Donc,
بعد ابخي ان سارتان طون باش نعملو اسكي ليها ديتكسيون كولوجين ديتكشن هوني كولوجين ديتكشن كيفاش تصير دونك كان جوج دي ستاسيون مشي بعثو مع بعضهم كل واحد يحط 5 فولت والاخر 5 فولت سيبوزون دونك البويسونس نتاع السينيال مش تولي فوق 5 فولت معناتها راه ثما كوليزيون فهمنا ولا يعاود يرجع لك السينيال وانت السينيال نتاعك اللي ديجا قاعد تبعث فيه بوم دونك ديجا مش تحس لي طونسيون قويت دونك تعرف ان انت عملت كوليزيون دونك كان ما ثمش Transmission finished. Yes. Transmission successful. Et donc le cas parfait. Il n'y a pas de... Donc, can... Donc, on a déjà mis le haut. Can is other... Donc, on a déjà mis le haut. Attempt. Donc, can... Is some other station transmitter? Yes. Donc, ça, le canal est coupé. Tu as déjà boucle. Il se libère le canal. Donc, دونك بديت تبعث مي المره هذه عملت كوليزيون دونك نتعداو للالغوريثم دو جيستيون دو كونفلي بون هذه ما قلت لكم على ترانسميت دو نيكست فريم انسي سويت دونك نتعداو للجيستيون نتاع الكونفلي نتاعنا دونك كان نومبر دو داتامبت او نومبر دو تونتاتيف ا ديباسي لو سوي ماكس اتامبت نورمالمون يجي 16 دونك هوني باش نخرجوا ونعملوا ام تي ميساج ديرور نو ترانسميشن بوسيبل تخرجك من البوكل تعاود ترجع للوجيستيك كلش ابليكاسيون باش تعاود تعمل تونتاتيف جديده واضح ولا كان لو سي ني با تا ماشي باش تعمل يا جماعه مش تعدى على ان تومبوريزاتور اش معناتها تومبوريزاتور ان سيستيم داتونت تقعد تستنى مش نعملوا دونك un système de temporisation rand يعني مش تاخذ ان échantillon من 1 حتى ل 16 الو اي مش تاخذ تعمل تيراج وستور من 1 ل 16 وتقعد تستنى تقعد دونك هوني temporisateur قاعد ينقص بشوي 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 wait one slot time دونك تعدى هوني للبوكل تيست كان الويت سيبيريور زيرو يعني كملت الطون دو تومبوريزاسيون مش لاتامب مش تزيد تبوكليها تولي دو ولا مش تعمل بلوس بلوس هذيك ماك تعرفهم في البروغراماسيون مش تزيد الانكريمونتير وتعاود ترجع من جديد تعاود تعمل محاوله جديده تعاود تسمع السيبور من جديد وتستنى وتعاود تبعثه فهمتوا البرانسيب ولا Donc, il y a le principe de CSMA CD. Il y a donc ça, ce qu'on appelle donc un exemple de transmission. Ça me semble pas si haja. Voilà. Donc, il y a ce qu'on appelle l'accès avec gestion de conflit. Hein. Donc maintenant actuellement donc normalement quand on a le chapitre هذا tu peux me comment ça se passe le jour d'aujourd'hui donc voilà on a un switch le switch il est ou le prix à l'autre par rapport les années 90 début des années 2000 du coup donc quoi switch fait mémoire où ça a plusieurs scénarios qu'on peut utiliser donc quand je te passe معاش ça notion bon parfois ça arrive des cas où ça a collision mais je suis pas à 100% mais voilà on a un switch il est fait mémoire qui va stocker les trams, il va envoyer ça donc par ordre d'arrivée. Je hein. Charme toujours de file d'attente ou le ou switch qui va gérer les envois. Donc il va tramter avec le switch qui est occupé, voilà les ports occupés. Donc il va gérer le nombre de collisions, elle est très très réduit par rapport au premier cas. Et toutes les stations peuvent envoyer en même temps. Voilà, voilà. Donc, dès qu'à temps, je fais le chapitre suivant. Donc, on est avec un contrôle. Donc, le processus d'accès multiple avec écoute de porteuse. Voilà la traduction et détection de collision. C'est ce qu'on appelle le CSMA CD. Utilisé sur les réseaux locaux Ethernet en mode semi-duplex. Ce n'est pas du full duplex. Si deux périphériques transmettent en même temps, il se produit une collision.
Donc, les deux périphériques détectent la collision sur le réseau. Les données envoyées par les deux périphériques sont corrompues et doivent être envoyées à nouveau. Donc, l'algorithme de CSMACD qui fait le Wi-Fi, fait les réseaux Wi-Fi, on a le protocole MHWALI CSMACD, MHWALI SMO CSMACA. Collusion avoidance. Donc, on va éviter false detection avoidance. Donc, utilise une méthode pour détecter si le support est libre, ne détecte pas les collisions, mais tente de les éviter en patientant avant d'effectuer la transmission. Et Inch'Allah, tu fais ma figure sans fil l'année prochaine. Donc, on est, je vois dans les trams sans fil que le canal sera indisponible pendant un certain laps de temps. Donc, je ne peux pas les envoyer. Kif kif. On est en une station, un PC qui est en train, je suis en train de recevoir cette trame sans fil. Donc, on est en un algorithme différent, un peu différent. Tao Choufo, l'algorithme, full cours sans fil, Inch'Allah. Mais, on est les différents formats de trame. Tu peux faire l'exercice sur le CSMACD. Pourquoi pas, hein? Oui, monsieur. Trouvez monsieur Saïd, l'exercice. Monsieur, je vous ai dit que vous avez fait pour vivre une autre. Voilà l'exercice. Bon, rien de difficile. Donc, soit, bon, on est juste par rapport au CSMACD, si je me retrouve comme Chaj, c'est qu'il faut une taille minimale de tram. Il y a une notion de taille minimale de tram, j'ai dit l'algorithme CSMACD. Le point le plus difficile pour CSMACD. Oui, monsieur. Donc, on est pour CSMACD, ça m'a fait CSMACD, on a fait la taille minimale d'une tram. Ou quand je suis au début de l'exercice sur l'Ethernet, il y a la taille minimale d'une tram Ethernet, elle est 64 octets. Je suis en train de faire l'information. Et Annie, c'est juste l'information au début de l'Ethernet. Oui, monsieur. Ça m'a une taille maximale de tram. Ça m'a une taille minimale de tram. Oui. Oui. En fait, voilà. Je vais la taille maximale d'une tram. Voilà. Donc, vous savez, il dit que la taille minimale d'une tram est 64 octets. Yani, moi, je par hasard, ils ont mis 64 octets, mais je par hasard, j'ai. Donc, il dit que l'algorithme SMACD, il dit que collusion detection, retour sur l'algorithme, c'est voilà. Collusion detection. Mais je crois que l'entité est le sببe de la collision. Donc, باش تفيق بالكوليزيون نتاعك لازمك انت ديجا تكون اون تران دونفوي ما زلت تبعث وتفيق اللي ثم صارت كوليزيون فهمنا ولا هذه صعيبه شويه الحكايه فهمتوني ولا الحقيقه لا مش تعرف الحقيقه لا هي اصعب بوان في الفيس ما سي دي مي يفو لو كومبروندر بور بور فوال ريغاردي عندكم دو بوان يعني انت الانستاسيون باش تفيق اللي هي عامله ديتكسيون لازم تكون ديجا مازال تبعث خاطر في الترانسميسيون ثم اسكون ابل لو طون دو بروباغاسيون سي ان بو ديفيسيل ريغاردي عندنا ستاسيون ا هذه هذه ستاسيون بي متفاهمين بي دونك اون ستاسيون يعني بور بوفوار ديتيكتي سا بروبر كوليزيون ال دو ريستي دونك هي قاعده تبعث فهمت كيفاش هذه قاعده اللي اون تران دونفوي باش تفيق كوليزيون كيفاش تصير كوليزيون سيبوزون ستاسيون بي حتى هي مش تبعث فهمنا ولا Je suis en train de chercher mes mécanismes. Voilà.
هات نعملهم بار دوتر كولور مزينين ها به دونك هوني صارت كوليزيون يا جماعه مش تصير كوليزيون متفاهمين ولا هذي دونك البي بالاحمر والاخرى بالازرق الا دونك الا وقتاش تعرف اللي هي عملت كوليزيون لازم السينيال الاحمر يعاود يخلط حتى الاستاسيون ا هكا ولا اللي هي الفيتيس دو بروباغاسيون على ديستانس vous êtes d'accord ou non c'est le temps de propagation من البوان الاحمر يعني البوان دو انترسيكسيون حتى الاستاسيون ا يعاود يرجع السينيال فهمتوني ولا مش معناها الا وقت اللي تجيها انفورماسيون من البي تعرف الانفورماسيون نتاعها ما وصلتش لا مش تفيق اللي لازم تعرف كيفاش هي اللي عملت كوليزيون كيفاش تعرف اللي عملت كوليزيون يعني لازم بعد هي السينيال يرجع دقيقه برك اني جيك معاك regardez donc on y, il faut un certain temps باش تخلط l'information اللي هو سي بون عملت كوليزيون فهمت كيفاش donc هي عملت شي كوليزيون على cet instant donc signal هذاك ال 12 فولت il va parcourir le canal الخيط حتى لين يخلط لل A باش دونك هوني صارت ا سيت انستون صارت واحد لا كوليزيون الا باش تفيق اللي هي عملت كوليزيون il faut un certain temps هكا ولا يعني مش انستانتاني هي هذيك الطون دو كلكو ملي سكوند يعني اعتبروا الخيط مثلا طوله 100 متر مثلا في النمرو 80 هي عملت الكوليزيون نتاعها فهمنا ولا دونك il faut vous 80 متر fois le temps de propagation باش لقات تعرف اللي هي تعقل اللي هي ديجا اللي هي عملت الكوليزيون فهمنا ولا اي يعني يلفو ان بتي طون هكا ولا يعني يوليو عندك دو سينيو موجودين مي الا ما تفيقش بروحها اللي هي عملت كوليزيون كان في السيناريو بلي دقيقه برك يا جماعه دقيقه برك ريغاردي سيبوزون كان الأ كملت بعضت وخلطت لها السينيال الأحمر الفا ديتكتي كوليزيون أو نو نو لا على خاطر سي بون وصل على خاطر بالنسبة لي لا مش ما وصلش هو صارت كوليزيون مي هي كملت بعضت سيبوزون ميساج قصير برشا نتاعها مي هي كملت بعضت بالنسبة لي إذا خلطت أن بلس في دونك يا با دو كوليزيون على الكانال وقت تصير وقتاش تصير كوليزيون وقت مثلا هي سوبيريور أ بلس في مثلا يعني عندك دو في ولا تروا في مثلا تروا ستاسيون بعثوا تما أن سو دو فولتاج اللي إل فو با لو ديباسي كان تفوتو دونك معناتها راهي صارت كوليزيون على الكانال فهمنا ولا نسال البوان الأخراني ما فهمتهاش لا خاطر ما فهمتوش لو برانسيب أنتوما يعني ما بين une station, et une station A ou station B. Voilà. Donc, une station, comment elle va détecter qu'elle fait une collusion? Elle fait une sorte de collusion. Elle a une collusion. Regardez, je parle de ce point-là. Collusion détecte. Comment elle va détecter la collusion? كي يوصل لها سينيال من ستاسيون الاخرى لا وقت هي السانسينغ نتاعها هي ما قلنا كرر السانسينغ اللي توجور على ليكوت دو كانال ميم حتى تبعث اللي اون تران ديكوتي لو كانال حاست اللي بلوس في نتاعها هي كانت تسمع في الكانال نورمالمون الكانال نورمالمون فيه بلوس في مثلا بلوس 3 فولت ولا بلوس 5 فهمنا ولا اش معناتها راهي كوليزيون في الكانال معناتها راهي متسبب في اكسيدون هاي كارت ريزو كيف تعرف اللي صارت كوليزيون لو بويسونس تاع الواحد الفولتاج نتاع اللي كانت تسمع فيه الكار هي تكوتي في البورتوز البورتوز طلعت الفولتاج نتاعها معناتها راهي صارت كوليزيون واضح ولا الو هاي الاولاد فقتوا بها ولا ما انتوش مركزين ولا كيف
Allô? Donc, on est pour que l'installation doit détecter qu'elle a fait sa collision, il faut qu'elle envoie au minimum pendant deux fois le temps de propagation de la longueur totale du support. Femme-la, où elle est? Tu as monsieur fait le cas, Fini. Ça ne s'en prie, Khabar Katam, Fassel Kom. Elle est donc la distance entre deux machines. Deux stations. Voilà, voilà. C'est la distance entre deux stations. Yani pour qu'une station détecte qu'elle a fait une collusion, elle doit envoyer pendant deux fois le temps de propagation. Elle est à fond, voilà. Yani une station, pour pouvoir détecter sa propre collision, elle doit envoyer pendant un laps de temps de deux fois le temps de propagation. Il y a deux fois TP. Hein? واضح مش واضح يعني بشيء وقتي دوب ما تخلط الهوني السينيال يرجع لها avec une telle puissance, une puissance augmentée, donc elle va détecter qu'elle a fait une collision. ترى نجربوا نعملوا نجربوا الاكزرسيس تو peut-être on fonge b donc soit a et b deux stations approchées. Oui monsieur, signal يرجع لها ولا السينيال نتاع الماشين الاخرى؟ السينيال نتاعها السينيال نتاع الماشين الاخرى معناها مثلا عنده هكا سوي نتاع وقت يقول كان رجعت لي قبل راهو سافات راهو صار لي كوليزيون كان رجعت لي بعد راهو سافا مي هي دو فوا لو تون دو بروباغاسيون ال دو ان ماشين بور ديتيكتي سا بروبر كوليزيون il faut envoyer au minimum pendant deux fois le temps de propagation تقعد تبعث pendant deux fois le temps de propagation de telle sorte que si la collision est fixée, le temps lié au signal lui est déjà fixé. Il y a une station lui est déjà, donc il doit envoyer pendant deux fois le temps de propagation pour pouvoir détecter sa propre collision. Du coup, il faut une taille minimale de tram pendant laquelle la station reste envoyée. Je sais bien que ce point il est un peu difficile à expliquer en ligne, mais trahan هو الاكزرسيس راهي فصل دونك لو برانسيب سوا اي بي دو ستاسيون ابروشي ان ريزو ايثرنت اي ديستونت دو 1000 كيلو 1000 متر دون سو ريزو ايثرنت اون ترانسميت لي ترام دو 512 بيت سور اون لين دو ديبي دو 10 ميجابيت بار سكوند لا فيتيس دو بروباغاسيون دون لو كابل اي دو 220 كيلومتر بار سكوند دونك A veut émettre une trame, elle écoute le canal. Il est libre, elle transmet. La station B a aussi des trams à transmettre. Quel est le délai pendant lequel il y a risque de collision entre les trams émises par A et les trams émises par B? Et donc, deux stations. Donc, juste bardo. Donc, quel est le délai? Quel est le délai, je m'en? Mais quand même, on a un exercice, tout en salle. Donc, si la station B décide d'émettre 2,46 microsecondes plus tard que la station A, quand la station A détectera-t-elle la collision? Combien de bits aura-t-elle transmis? Considère deux stations A et B distantes de 14 km. Ces deux stations émettent exactement en même temps une trame de 512 bits. Quelles seront les conséquences? Les deux stations A et B sont maintenant éloignées d'une distance grand L à déterminer. Examinez le cas où la station B émet juste avant des bits émis par la station A. Nous lui parviennent. Quelle est la distance grand L maximale admissible pour que la collision soit détectée? B. Quel est le délai pendant lequel il y a risque de collision entre les trams émises par A et les trams émises par B? Il y a les 512 bits, donc on a mais le mot slouche, on a tram wahda. C'est le temps de propagation. انت A و B هما جايين بعض على بعض دونك تبعث يعني هو
peut-être كرني حكي تعديه الاكسرسيس هذي يعني انت وقت مش تبعث لي دوني عندك لو طون دو ترانسميسيون و طون دو بروباغاسيون لو طون دو ترانسميسيون جوست اون انفورماسيون صغيره peut-être ما حكيناش عليها في الكور هو لو طون دو ليميسيون لو طون دو ترانسميسيون est égal au temps d'émission. Et vous voyez que les tarifs ont un débit fois. Donc plus le temps de propagation. Propagation, Michel Hsbou, distance fois la vitesse de propagation. Généralement, le temps de propagation il est négligeable. Parfois, on le met. Mais parfois, avec une distance négligeable, il y a une distance qui est important, qui est maintenant des transmissions par satellite. Ou elle, on a dit qu'il y a une collision, le temps est nécessaire de faire le temps. Donc, une station A, B, Tarif, dans quel est le délai pendant lequel il y a risque de collision. Je m'attends le risque de collision. عندك la fenêtre de le temps. La station B تعرف يعني pendant un petit laps de temps, mais elle ne خلطت لهش signal. Elle est partie de la station A. Du coup, elle pense que le canal il est encore libre. هكا ولا انيس. Allô. Oui monsieur. يعني station B ما تجي متعرف اللي ال A بعد كان après le temps de propagation donc ماشي متعرف هي اللي le canal يعني بالنسبة لي pendant ce petit laps de temps elle pense toujours que le canal il est encore libre خاطر السينيال اللي بعثته ال A مازال ما خلطش اللي هو راهو c'est très infime c'est 4,54 microsecondes Allô? Donc, oui. C'est le temps. Donc, c'est le temps de propagation TP. C'est 1 sur 220 000. C'est 4,54 microsecondes entre A et B. Car dans la pure des cas, A peut commencer à envoyer une trame à l'instant T égale T1 et B peut envoyer aussi juste avant la réception du signal de A, soit pratiquement à l'instant T1 plus TP. إذا فتنا T T1 plus TP donc station B ما عادش تبعث بالنسبة ليها le support il est occupé oui واضحة الفكرة donc si la station B décide d'émettre 2,46 secondes plus tard que la station A quand la station A détecte la collision يعني à l'instant 2, plus tard que la station A. Quand la station A détectera-t-elle la collision ? وقتاش باش تعرف la collision ? لازم السينيال يعاود يرجع لها من جديد. Donc signal لازم un temps de propagation. باش يعاود يخلط للA. Donc la station A va détecter وقتاش. Il faut un temps de propagation. Allez, on a حسبناه 4,54. Monsieur ? Donc, oui. Monsieur, بالله السينيال اللي باش يرجع هو السينيال اللي بعثته الا ولا السينيال اللي بعثته البي بعد الكوليجيون هو اللي بعثه البي يعني السينيال نتاع البي باش يخلط الا يعني الا باش يخلط لها دو سينيو مش ولي في السيبو في الكانال دو ترانسميسيون هذه نحكيو على بارتاج راه مش ولي فيه دو سينيو اونفوي اون ميم طون دونك الفولتاج مش ولي قوي Donc, du coup, station A va détecter il y a un accident dans le support. Alors, on a deux signaux, on a deux signaux, le B va se retrouver après la collision, et le A ne va pas continuer à se faire. C'est pourquoi on a deux signaux. Oui. D'accord, merci. Donc, voilà. Donc, A détecte la collision à l'instant T, 2,46 plus TP, il y a 7 microsecondes. Elle aura transmis 10 fois le débit. 10 mégabits fois 7. Il y a 70 bits. واضح ولا ب
Donc, considérez maintenant que les deux stations A et B distantes de 14 km, ces deux stations émettent exactement en même temps une trame de 512 bits. Quelles seront les conséquences? Les 12, je vais vous faire 512 bits. Donc, on est temps de propagation. On est, je vais avoir attention, c'est 63,63 microsecondes. Donc, on est en le temps d'émission, si vous voulez, injection. Monsieur qui va recevoir ton émission. Et au débit, il fait la quantité d'information. Adé, il y a 512 retours. Là, le débit. Adé, il y a. Pardon, émission. Ah, d'accord. Yani le quantité à débit article le temps d'émission. Au temps de propagation, 63,63 microsecondes. B. Donc, on est donc, chaque station termine l'envoi de sa trame avant de commencer à recevoir la trame de l'autre station. Il y aura collision sans que les stations la détectent. Femtouni, voilà. يعني بعثت هي كام بعثت ومازال ما خلطتلاش السينيال نتاع ستاسيون الاخرى اللي بعد البي دونك ديكو بالنسبه لي يا با سوسي يا با دو بروبليم مسيو دون سو كام شي سير بير دو دوني ولا حاجه بيان سور مش سير بير دو دوني بير دو دوني والمصيبه اللي من الستاسيون ا والبي يل فون با ديتيكتي كي اللي هما عملوا الترام انفوي ا انا سيبي ان كوليزيون فهمنا ولا Oui. Femme tout en mouche. Donc, les conditions, je n'ai. Donc, les yani, il faut une taille minimale d'une trame pour pouvoir détecter les collisions. Femme n'a oulé. Yani, les hommes, t'as pas même pas de ma tabac. Il faut une taille minimale qui m'a coûté comme le CS Master. Pardon. Le réseau Ethernet ou le protocole CS Master. Stipule que les trames doivent avoir une taille de 64 octets. Hein. باش وقت تبعث هي باش تفيق بالكوليزيون لازم تبعث تقعد تبعث باش لو طون سينيال لو طون اللي يمشي يعاود يرجع وهي مازال تبعث دونك لا تاي مينيمال تحسبها بفوا دو فوا لو طون دو بروباغاسيون في الديبي تعطيك لا تاي مينيمال دين ترام هكا ولا هاي جماعه ما فات ولا بي نواصلوا Donc, les deux stations A et B sont maintenant éloignées d'une distance L à déterminer. Examinez le cas où la station B émet juste avant que les bits émis par la station A ne lui parviennent. Quelle est la distance L maximale admissible pour que la collision soit détectée par les machines? Donc, pour qu'il n'y ait pas de perte de données. Donc, on y a la station émet pendant deux fois le temps de propagation. Donc, le temps d'émission, si vous voulez. Oui, c'est mis injection, mais je préfère que notre émission. Et l'élite supérieure égale à deux fois le temps de propagation. Donc, le temps d'émission doit être supérieur à deux fois le temps de propagation. Donc, il suffit de calculer le temps d'émission. Et on peut retrouver la distance maximale nécessaire. Allô? Je m'ai amené des problèmes. Ça, ça m'a fait un peu. Allô? Oui, oui, monsieur. Voilà, amené, donc. Hein? Donc, il y a... Donc, on a fait réseau Ethernet, la distance maximale entre deux machines est 100 mètres. Donc, l'état minimal d'une trame est de 64 octets. Donc, les deux paramètres sont fixés. Mais, Maslow, donc, le dernier point, quelle est la longueur minimale doivent posséder des trames émises par chacune des machines pour qu'il soit impossible de ne pas se rendre compte d'une collision?
Donc, c'est la relation entre le temps d'émission et le temps de propagation. Donc, le temps d'émission, quand elle est 2 fois L sur VP, donc la taille sur le débit, tu atteins 2 fois L sur VP, donc la taille est égale à 2 fois L fois le débit sur la vitesse de propagation. Ah, c'est clair ou l'aller? Allô? Star l'akhrani, monsieur, je suis clair. Hey, ben. Juste un fessier comme l'amalé. Donc, oui, nous diapos, slide MTM, diapos, voilà. Mais vous avez compris, il faut avoir, donc, pour qu'une station détecte sa propre collision, elle doit envoyer, voilà, émettre, pardon, 2 fois le temps de propagation. Vous avez compris ou non? Et je mets un. Allô? Allô, allô, allô? Laisse-moi faire comme ça. Vous avez bien saisi l'idée. Il y a, donc, une station peut détecter, donc, doit, pour sa propre collision, elle doit émettre pendant 2 fois le temps de propagation. Hein, Kawale? Mais j'ai oublié had, mouche mouche. Donc, je vais essayer de rédiger ça. Insertion. B. Regardez. Le temps de propagation égale à combien? Temps de propagation égale distance sur combien? Sur vitesse de propagation. Dans notre cas, la vitesse est 220 célérité avec kilomètres par seconde. B. Vous êtes tous d'accord sur ce point, Allez? B. Donc, le temps d'émission est égal. Le temps d'émission est égal à combien? C'est Léa Albelax, monsieur. Quantité d'information, voilà. 2 fois temps de propagation. Léa, le temps d'émission, à débit dans débit. Et la quantité d'information en octets, allez, le temps d'émission, à débit. مثلا مش تاخو مثلا هوني تحب تبعت مثلا 100 ميجا وعندك ان دي بي دو 10 ميجا بيت بار سكوند دونك يو فو اون سكوند هكا ولا الو لي انفون متفاهمين ولا Ou le temps d'émission est qu'on 2 fois le temps de propagation. Pour détecter une collision, donc une station doit émettre pendant 2 au minimum pendant au mètre au minimum au minimum pendant oui monsieur 2 fois le temps de propagation B donc ça mine TP donc la longueur, minimale d'une trame est égale à combien?
est égal 2 fois TP recablé fois débit. متفقين ولا les enfants donc فهمنا علاقة ما بين longueur minimale d'intram ou deux fois TP ب juste خنكمل هوني استر هذه deux fois TP ولا autrement c'est 2 fois distance maximale sur vitesse de propagation. Regardez, tu as terminé le sourd. Très bien, B. شكون عنده مريح على ces équations donc le temps de propagation et distance sur la vitesse de propagation بلي هوني باش نعملو شكون confusion هوني خنبدلها حاجة أخرى je sais pas hein. دولار كومنتير ب كيلومتر par seconde mais, donc le temps d'émission et la quantité d'information à débit. Donc pour détecter une collision, une station doit émettre au minimum pendant deux fois le temps de propagation. Je m'attends deux fois le temps de propagation. Autrement dit, donc nous avons la condition deux fois la distance maximale. Donc on est à la distance maximale sur la vitesse de propagation. Voilà. Là où il est. Donc deux fois la distance maximale sur vitesse de propagation. Vous êtes d'accord? Donc voilà autrement. Donc il faut mettre pendant une trame, il faut que la taille des trames en une taille minimale de deux fois le temps de propagation fois le débit. D'accord? Oui, allez-y. Je vous remercie de vous donner l'exercice ou le corrigé. Bien sûr, je vous remercie. Merci, Ashk. Faites le principe ou les gens de l'exercice. Yani, si je une station, je me suis dit que je vais faire collision, je vais faire pendant deux fois le temps de propagation. À partir de deux fois le temps de propagation, je vais faire la taille minimale. Donc, je vais faire le tram Ethernet. وطلعوا 64 اوكتي كيفاش منين جاو خاطر هوني في الريزو ايثرنت نقولوا اللي لا لونغور ماكسيمال دين ترونسون ولا لا ديستانس ماكسيمال انتر دو ستاسيون في سور ان بوس ايثرنت اللي هي 100 متر واضح ولا دونك ا بارتير من 100 متر تحسبوا دو فوا لو طون دو بروباغاسيون اللي هو طون دو بروباغاسيون اللي toi 2 fois 100 sur la vitesse c'est 220000 ou zidem bien sûr ya ma ta'mel 01 100 mètres tahsbouha qad eh on ba3 tadrbou f débit mach lqaw vos 64 méga 64 octets très khabarka juste kam nahseb ma3kom ta ndamlou 0,1 ala deux cent vingt fois deux bon vous voyez le faire on attend d'avoir sur une solution mais c'est bon vous avez compris je connais d'autres questions par rapport le monsieur, allez-y. Dis-moi la longueur minimale elle sera à 64. Chenille.
لونغور مينيمال نتاع الترام لا مش اش معناتها وانت والبروتوكول اللي استعمل يعني مي بيان ايفيدامون مي الفو ان تايم مينيمال يعني فهمت اه دكور يعني دي ان ترام لازم تكون عندها ان تايم مينيمال ان تايم ماكسيمال بي par rapport à l'exercice, mais juste pour la peur, pour ne pas me bombarder par la suite par des emails. Donc, normalement, le devoir. Je mangeais le devoir. Pour le moment, monsieur. Bon, normalement, je vais être en présentiel. Donc, il y aura qu'une première année, deuxième année, DS7. Bon, pour le devoir, donc, c'est le chapitre 1. و دو و تروى اللي هما باش ما تدخلوش بعضكم لذيك البارتي روتور واحد مش داخله باش نسهل عليكم فوالا دونك سي لو شابي اكسبلوراسيون دو ريزو هذا دونك كير جينيراليتي ومن بعد عندكم دو شابيتر دو هو البروتوكول بروتوكول لي كومونيكاسيون ريزو ومن بعد عندكم هذه لا بارتي accès au réseau. Vous révisez ça. Moi, je vais t'aider. Donc, pour l'examen, je me connais le QCM. Donc, il y aura une partie QCM ou une partie exercice. Bon, les exercices, monsieur, je suis arrivé. Oui. Monsieur, probablement le packet tracer, je vais mettre dans le devoir. Le. Je vais côté, je vais le faire dans le TP. Mouche TP. La partie TP, مش داخلني. واضح ولا؟ اوكي، اي اوكي ميرسي. اللي عملته في التي بي مش داخل. العشية ما نسيتش باش نعملو. نعم. جروب دو. تي بي مش داخل العشية. ديجا راكم بلبستوه الواحد في بالي مش اليوم مش نقرا شابيترين بعد ما جو سي با نحاول نعطيكم دوتر دي لاب تعملوهم ولا نحاول تقدموا تعملوا في التي بي نتاع الشابيتر اللي بعده. وكا هو. A priori, ça va être comme ça. Donc, je vais te dire l'ETP, le chapitre suivant. Essayez d'être présent, lâchez ton acte pour le monde. Hein. OK? Allô? Mais, je connais d'autres questions. Yanni, ça m'a dit que je suis pour le moment, les monsieur. Et, OK. Je vous remercie. Oui, le masoul amtaakoum. Nadia, où est-ce que tu es? Ok, donc, il y a un travers, Nadia. Il ne faut pas me bombarder par les questions. Hein. Ok, je vous remercie. Et peut-être pour le groupe TP, à tout à l'heure. Hein. Ah, c'est bon. C'est bon, monsieur.